projekti eesmärk oli pakkuda objektipõhiseid disainilahendusi tulevasele patarei merekindlusele. Me oleme hästi harjunud võib-olla otsima, et kui me jõuamegi nii-öelda nagu mööblitasandile, siis otsima nii-öelda mingite märksõnade alusel teatud tootjate kataloogides tooteid. Samas miks mitte pöörduda täna siis tulevaste disainerite poole. Alguses koostööpartner andis meile väga palju materjale, millega me saime tutvuda. Tutvusime 3D-materjalidega, käisime ekskursioonil patarei merekindluses, tutvusime erinevate ajalooliste materjalidega. Tudengid pakkusid erinevaid lahendusi, alates linnuhotellist ja lõpetades müügikäruga. Üldiselt mõtteks oli siis see, et objektid oleksid võimalikult palju merega ühenduses. Läbivateks motiivideks oli lainelisus ja erinevad mereelementid. Ja materjalid ka siis võimalikult pehmed ja soojad ja looduslikud. Kindlasti me näeme selles koostöös sündinud siis lahenduste näol siis protosid, mida me saame edasi siis koos lahendades reaalselt ellu viia. Ja samas me juba näeme ka seda, et antud koostöö raames näiteks siis linnuhotell on selline toode, mis ei ole üldse piiritletud antud arendusega, vaid tegelikult miks mitte seda tuua ka hoopis südalinna Rotermanni kvartalisse või mõnesse muusse meie arendusse, näiteks parktondile, kus loodus ja linnud see on igal pool. Et selles suhtes, et hästi äge sõit oli tudengitega sel teekonnal.